Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK. Tadwilt i d-ittuɣalen mkul ass ɣef 9 n yiḍ, alamma neɛya. Ad neqqim yid-wen s lferḥ d ameqqran akken ad d-nawi ɣef wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ladɣa leqdicat icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, s yisem-is d tarbaɛt i nḥemmel, i ntabaɛ. Donc, une bonne partie de l'émission, neɣ tiswiɛin, toute l'émission, i la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, ɣef wayen leqdic-ines, d acu i txeddem, ar wanda tewweḍ, anda ara taweḍ, anda nebɣa ad taweḍ. Donc, tanemmirt-nwen i wid i d-ikecmen yellan au rendez-vous akkagi, aql-iken akka tura 24 yid-wen, Allah ibarek, lɛeslama-nwen. Salima Maziɣ, Ṣeddiq, Si Ḥider, Amin Tawitar, Salah M, Salima Maziɣ, Yasin Larabi, Ḥmed Ɛellic, tanemmirt-nwen imi d-ikam akka yid-neɣ, imi d-kecmem yid-neɣ akka, aql-aɣ en direct, bac ad d-nawi tadwilt akini, ad d-nawi deg-s isallen, u ad d-nawi diɣenni ass-akini, akka wen-tt-id-ketbeɣ, azekka, c'est le Raja de Casablanca. D acu le message, ma tebɣam ad tceggɛem un message i yilɛaben, imyurar, neɣ i le staff technique, neɣ i yimḍebbren n la JSK, atna di Lmerruk tura, di Casablanca, ttheggin iman-nsen i temlilit ara d-yilin azekka. U diɣenni ad d-tinim d acu i twalam, le pronostic, acḥal le résultat à peu près, ad t-nexdem kan akka gar-aneɣ, ça n'a pas d'incidence, c'est pas des paris, donc ad nawi kan, kul yiwen ad d-yini à peu près amek ara teffeɣ temlilit akini, mbeɛd mi ara nẓer amek i tleɛɛeb tineggura-yagi n la JSK, amek i tt-nettwali azekka, ncallah, ad tt-tleɛɛeb. Deg isallen n wass-akini llan imahat tlata isallen kan akka ixfifanen, qui ne sont pas vraiment quelque chose d'extraordinaire, icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Tamezwarut, le point de presse d'avant-match yexdem Velud akked Ɛmer Lɛurfi ass-akini di Casablanca, anda i d-nwala ḥeḍren-d aṭas n ttawilat, l'audiovisuel, tilivizyuwat, radyuwat, imi ara nwali les micros-nni, ziɣen kif kif les microphones, akka am nekni dakini, ur sɛan ara une salle de sonorisation, sonorisée, anda ad yili un seul microphone, ad d-issufeɣ ṣṣut akkit i winat. Nwala aṭas les microphones, armi ur d-yettbin ara Velud akked Lɛurfi, qrib ur d-ttbinen ara deffir winat-nni, u nwala deg les microphones, ḥaca win n JSK yellan dinna. Ulac widak akkit, imeɣnasen-nneɣ n dakini. Donc, la chaîne de télévision, ulac wi iceyɛen apparemment ar dihin, menɣir lmikru-nni n JSK. D acu i d-yewwi Velud? Velud yenna-d belli timlilit akini ad tuɛer, tesɛa azal, yenna-d très important. L'enjeu est très important pour les deux adversaires. Am terbaɛt akini, am terbaɛt akini, l'enjeu est très important, effectivement. Win irebḥen d winna imahat ara ixeẓren l'avenir xir ar zdat. Yenna-d belli je m'attends à un match très serré. Ad tezziyer ddeɛwa, ad tezziyer ddeɛwa, u yenna-d le plus important pour la JSK, trécupérer akk les blessés-ines, d ayen ara tt-yeǧǧen ad tqabel timlilit s ttawilat-ines akken ma llan. Ma d Ɛmer Lɛurfi, di tama-s, yenna-d c'est un derby, yenna-d c'est un bel événement sportif, yeḍmeɛ ad d-yili un joli spectacle. Ayakini wwin-t-id di la page Facebook n JSK, donc i ɣ-d-issawḍen isallen akkenni deg umkan. Dima srabes n taywant n la JSK, xebbren belli yerza-d le consul général d'Algérie, Ali Talawrar, Ali Talawrar, Mass Ali Talawrar, donc le consul général d'Algérie i Lmerruk, yerza-d ɣer terbaɛt n la JSK, anda i tt-yencouragé, yefka-yas afud, bac, yenna-yas, bac ad aẓen ar zdat, bac ad rebḥen, ncallah. Lexbar wis tlata, d ayen yeɛnan la séance uheggi, neɣ une séance d'entraînement, ass-akini, ɣef 8 d asawen, lweqt ideg ara d-tili temlilit-akini deg unnar Mohamed V di Casablanca. Dɣa ɣef ssaɛa i ara d-tili temlilit-akini, ad d-nawi une précision, mais mazal ur tprécise ara akken itlaq. Akken teẓram, nniɣ-awen-id abrid iɛeddan belli timlilit-akini ad d-tili ɣef 8, meɛna ur neẓra l'horaire n Lmerruk d l'horaire n dakini, yeffeɣ-d di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nnan-ak waqila ɣef 9 ɣur-neɣ, 8 dihina. Yettruḥ wawal yettuɣal, nnan-ak waqila Lmerruk d 9, d 7, nekkni 19 heures, nekkni d 8 dakini. La page Facebook n JSK teqqar-d belli d, donc, teqqar-d, mazal teqqar-d d 8. Yella, amek i s-qqaren, ass-akini yewweḍ-aɣ-id, bon, une précision ɣef wayakini, iceyyeɛ-aɣ-tt-id Yanis di Paris. Ma tebɣam ad s-id-nsel ɣef temsalt-akini, yenna-d balak tɣelṭem, et cetera. Ad s-id-nsel i Yanis ɣef temsalt-akini. Allô, a Dda Muḥ, mselxir fell-ak, azul. Nekkini d Yanis di Paris, ad k-d-sawaleɣ, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Walaɣ-tt di le site-nni Toutizi, même ṣṣbeḥ-agi la point de presse-nni txedmeḍ, même iḍelli thedreḍ-d ɣef l'heure du match JSK Raja de Casablanca. Ɣef l'heure, en fait, ɣef l'heure n wayed ara yelɛeb, ɣef ssaɛa ɣef wayed ara yelɛeb. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ mačči ɣef 9, mačči ɣef 9 l'heure algérienne, ad yelɛeb à 20 heures, ɣef 8 l'heure algérienne, donc ɣef 7 di Lmerruk. Donc bɣiɣ kan ad k-d-sfehmeɣ ɣef l'heure, parce que di Lmerruk xeddmen sswayeɛ-nsen ɣef le GMT, s-qqaren anciennement GMT, tura qqaren-as UTC. Alors, GMT, ça veut dire Greenwich Mean Time, hein, c'est abrégé en GMT. Donc, 19 heures GMT di Lmerruk, 20 heures di Lezzayer, hein. Donc, s'il te plaît, ma yella tebɣiḍ ad rectifier, nɛawed ini-t-id, ar 20 heures ara yelɛeb lmatch, mačči ɣef 9. à 20 heures. Donc à 19 heures di Lmerruk, 20 heures di Lezzayer. Ad nezgur-iten toujours s ssaɛa. Lmerruk nezgur-iten toujours s ssaɛa. Saḥit a Dda Muḥ. Saḥit, saḥit, tanemmirt-ik. Axdem, axdem, ur ɣelṭen akk lɛibad. Ḥaca wid ixeddmen i iɣelṭen, d kečč i t-id-yeqqaren akkagi. Saḥit a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Yanis, tanemmirt-ik Yanis, iceyyeɛ-aɣ-d message vocal, yessefhem-aɣ-id amek akkit, xas tella peut-être une précision, xedmeɣ une recherche ɣef ssaɛa gar Lezzayer d Lmerruk, ufiɣ-tt kif kif. Ɣef 8, 8 ɣur-neɣ d 8 ɣur-sen, kif kif, mačči d 7 ɣur-sen, nekkni d 8. Kif kif, ufiɣ-d ssaɛa kif kif gar-aneɣ d Lmerruk. Bon, maɛlic, l'essentiel, timlilit, donc, ad d-tili azekka ɣef 8, ad neqqim yid-wen akka srid dakini, ad nkumunti lmatch, u d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad twalim lmatch, ula d kunwi, akken twalam, tzemrem ad d-kumuntim, ad d-tessiwlem, u ad d-kumuntim. Ma d ass-akini, ad d-tefkem les pronostics-nwen, u daɣen ma tebɣam ad d-tefkem un message, un conseil, neɣ kac ḥaǧa, akka en direct, ɣef wamek i ilaq ara telɛeb la JSK, quelle est la meilleure manière i s ara telɛeb bac ad d-terbeḥ neɣ ad d-tawi match nul la JSK. Est-ce que ad telɛeb la défensive u mbeɛd les contres, neɣ ad tekcem kan d les contres direct ad d-tawi un but neɣ sin, neɣ ad tekcem la défensive ad teǧǧ ad ɛyun terbaɛt n Raja. Donc, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, aql-aɣ srid, le micro est ouvert déjà. Le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad nawi kan, mahat ad d-nuɣal ɣer usmekti, ad d-nesmekti kan, peut-être, kra n leḥwayeǧ, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ad d-nesmekti kra n les informations ɣef le Raja. D acu i d tarbaɛt n Raja? Akken ilaq ad teẓrem kan belli di Lmerruk tella Raja de Casablanca akked Wydad de Casablanca. Nekni ayen i ɣ-yeɛnan d Raja de Casablanca, qqaren-as Raja Club Athletic de Casablanca, i d-yennulfan di 20 meɣres 1949, donc fondé en 1949 par des syndicalistes marocains de quartier neɣ di lḥara populaire Derb Sselṭan i s-qqaren. Tura attan tuẓ ar zdat aṭas, aṭas deg mi d-ttwaxleq ar ass-akini, aṭas n leḥwayeǧ i ɣur tessaweḍ, aṭas les coupes, aṭas les championnats i tewwi. Ad ten-id-nawi yiwen yiwen, meɛna ad d-nebdu kan tura actuellement, deg mi d-yeqqel yiwen l'entraîneur qqaren-as Ǧamal Sellem, iḥerrek mliḥ tarbaɛt, axaṭer niqal teḍɛef cwiya, tesɛa kra les problèmes. Mi teqqel-d tura, teqqel-d teǧhed, u tesɛa tlata ileɛɛaben, nniɣ-awen-t-id déjà iḍelli, Ɛebdelmaǧid Dolmi, Muḥsen Mufwadi, ur ktibeɣ ara mliḥ, Badr Bennun diɣen. Donc, d wikini i d ileɛɛaben iǧehden n le Raja. Le Raja ɣaren-as lxeḍra, ɣaren-as les aigles verts, logo-ines d'ailleurs d ayennat, amek i s-qqaren, c'est un aigle, donc d lbaz, d lbaz azegzaw. Ma nezmer ad s-nini akka, ssawalen-as yeɛni Raja du peuple, les diables verts, i sen-ssawalen, Vox Populi, aṭas n yismawen i tesɛa. Donc teqqel d tarbaɛt professionnelle di 2011, tleɛɛeb deg unnar n Mohamed cinq, i yesɛan, yettawin alamma qrib 46000 imekwan, xuṣṣen kan waḥed 100 neɣ 200 i ixuṣṣen, 100 imekwan i ixuṣṣen bac ad awḍen 46000 imekwan. Aselway n terbaɛt-akini, n le club-akini, qqaren-as Jawad Ziyat, Jawad Ziyat. Donc, le Raja n Casablanca, Timliliyin-ines tineggura, yiwet texdem match nul, snat nniḍen terbeḥ-itent. Tin match nul teḍra-d ass n 15 décembre, anda telɛeb, texdem match nul, ulac ar ulac, nettat akked Wejda, Rapid Club de Wejda. Ma d timlilit tis snat ass n 18 décembre akini, anda texdem, amek i s-qqaren, terbeḥ Agadir, terbaɛt n Agadir. Ma d timlilit taneggarut i telɛeb ass n 22 décembre, texdem 1-0, terbeḥ Lwidad de Casablanca 1-0. Voilà, ayakini yeǧǧa-tt deg umkan wis rebɛa. Attan tura akkagi deg umkan wis rebɛa deffir n terbaɛt n Berkan, Wydad de Casablanca, akk terbaɛt n Tétouan. Donc, nettat deg umkan wis rebɛa, d acu tesɛa snat temliliyin ur tent-telɛib ara. Dayen, imahat yezmer ad tt-yeǧǧen ad taẓ ar zdat, imahat ad tuɣal d tamezwarut akk-ya. Voilà, donc, d wakini, ma d le palmarès n Lwidad de Casablanca, c'est un grand palmarès, tɛedda 11 iberdan championne du Maroc, tmanya iberdan i tewwi la Coupe du Trône, la Coupe du Maroc, la Ligue des champions africains tewwi-tt s tlata iberdan, la Coupe de la CAF tewwi-tt yiwen ubrid, la Coupe de la Confédération tewwi-tt yiwen ubrid, la Super Coupe de la CAF tewwi-tt yiwen ubrid, la Coupe afro-asiatique des clubs, bien sûr, tewwi-tt yiwen ubrid, champion arabe des clubs tewwi-tt yiwen ubrid. Voilà, les tenues i tettelɛab, tettelɛab les tenues tiswiɛin d tacebḥant, tiswiɛin d tazizawt, tiswiɛin d tarẓast. Voilà. Voilà, d wakini i d l'essentiel, les informations i wen-id-ḥawceɣ ɣef le Wydad, ɣef le Raja de Casablanca. I neḍmeɛ azekka ad tt-id-terbeḥ, ad tt-id-terbeḥ la JSK. Tura, en attendant, balak d-issiwel wabɛaḍ, ur ẓriɣ ara acu ɣef akka, balak ma yeɣleq dakini, ur yeɣliq ara, ça va. Donc, tzemrem ad tessiwlem, ḥaca ma tesɛam ccɣel nniḍen. En attendant, ma tebɣam ad d-nuɣal diɣenni ɣer la programmation dakini ɣur-neɣ di Lezzayer, anda timliliyin n la JSK, timliliyin n leɛḍil n la JSK, l'USMA akked tin le MCO, ttwawexxrent s yiwen wass, ɣef wayakini la JSK i tenwan iqal ad telɛeb ass n 15 janvier, timlilit-ines n leɛḍil contre l'USMA deg unnar Ɛumar Ḥemmadi di Buluɣin. Niqal tenwa ad turar ass n 15 janvier. I taggara, la LFP tprugrammi-tt i wass n 16 yennayer, n 16 janvier ara telɛeb. D timlilit n JSK contre le MCO, ad d-tili ass n 20 janvier, mačči ass n 19, akken tt-id-annonsin uqbel. Donc, voilà, umbeɛd, voilà, awi-d issawalen, awi-d issawalen. Azul, azul. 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 Bxir ad tiliḍ? Ala, ɛeslama, ala, ɛeslama. Alḥemdulillah. Aniwa i d-issawalen? Musa di Lɛerba. Anwa? Musa, Musa. Musa, lɛeslama-k a Musa. Ansi d-tessawaleḍ a Musa? Le Havre. Le Havre, très bien. Ur selleɣ ara mliḥ. L'oreillette akini déjà ur tleḥḥu ara mliḥ. Semmeḥ-iyi. Voilà. Ça va, Musa? Swal fell-ak, i kečč, ça va? Ça va, aql-aɣ, grosso modo, on est fidèle au poste. Aql-aɣ nruḥ ad d-nawi kra isallen, u ad nehḍer yid-wen, ad nqeṣṣer yid-wen. Voilà. Walaɣ, walaɣ, thedreḍ akka cwiya akk ɣef Casablanca. Enfin, d tarbaɛt ileɛben cwiya ballon, mačči vraiment, vraiment mliḥ, mliḥ. Wallah, ur ǧǧid ara mliḥ. Azekka, ça sera difficile. Wallah. Là, ça sera difficile. Oui, oui. Parce que eux, ils ont pas, ilaq ad rebḥen. Coûte que coûte. Xaṭer xesren lmatch-nsen akked Taraǧi, donc ad ruḥen ɣer Taraǧi, donc, amek? D annect-nni kan, kan rbeḥ lmatch akked Taraǧi, tezmer ad d-teffeɣ lmatch équilibré, neɣ acu. Mais bon, après, ilaq ad xesren avec un score, c'est-à-dire, ma yella xesren, ilaq ad xesren avec la différence de deux buts. Ilaq la différence toujours un but, tfehmeḍ, Amal? Oui, oui, oui. Xaṭer yezmer après ad yuɣal c'est goal average s wacay. Oui. Voilà, d ayagi kan. Absolument. Donc, acḥal le score à peu près, kečč tettwaliḍ akkagi? Efk-aɣ-d un pronostic. 2-1 i la Raja. Ad terbeḥ, ad terbeḥ. Ah? Ad terbeḥ Raja. Ad terbeḥ Raja. Ay, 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 ay. Bon, mačči d ayen ad ttxemmimeɣ, mačči zeɛma bɣiɣ ad terbeḥ JSK. Ẓriɣ, ẓriɣ. 50-0. Awa, nekkni, ma yella d aɣ-d-tefkeḍ un pronostic positif i JSK, d lɛali, mulac uwamara. Ad s-nɛawed la question-agi. Ad k-id-ɛiwdeɣ la question. Aya, d acu le pronostic i tettwaliḍ i uzekka? Ad terbeḥ JSK 3-1. Ala, wala akka tt-id-tufiḍ. De toute façon, ils ont gagné une fois, 3-1, dinna. D amek i ɣ-id-yefka la formule, ur ẓriɣ ama d Ɛmar Rezqi neɣ aniwa. Yenna-d nekkni mi ara tleɛb la JSK, ilaq ad d-nini kan. Ya terbeḥ la JSK, ya texṣer l'équipe-nni nniḍen. Akken i kan, normalement toujours akkagi. Voilà. Ya terbeḥ la JSK, ya texṣer le Raja. Toujours akken. Gagnant, gagnant, i s-qqaren. Voilà. Eh ben, merci a Moussa. Voilà. D acu, anwi twalaḍ, yeɛni? Akken Rebbi, à la prochaine, ya Rebbi. D'accord a Moussa, d'accord. Allah yessahel. Merci beaucoup. Voilà. Aya, bqa ɛla xir. Aywa, anwi d-yessawalen s yakini? Azul. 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 Non, non, non. Sɛeddaɣ-d lmusiqa. Anwa d-yessawalen, sɛeddaɣ-d lmusiqa, ula qqaren déjà les droits d'auteur, oui. Droits d'auteur yugi ayakini. Voilà, donc, waliɣ dakini, ttwaliɣ asif Udeḥman, Allô? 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 Allô, oui. Allô? Awa, tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ. Ɣelṭ. Ɣelṭ. Murad. Azul a Murad. Allô? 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 Allô, oui. A Muḥend. Ah, xir a Murad, iɣab ṣṣut-ik. Azul fell-ak a gma. Azul, la slama, ça va? Ah, teǧǧiḍ-iyi, ha? Ah, ǧǧiɣ-k, acḥal ayagi nniɣ-ak-id niqal blokiɣ, mbeɛd serrḥeɣ-ak-id, xedmeɣ-tt kan akken bac ad Ah, tugiḍ-iyi a gma. Ah, ur k-ǧǧiɣ ara, xaṭi, la, daymen ttmektayeɣ-k-id. Ulac, ulac uɣilif. Voilà, yettili lxilaf, ben, ma iɛeddi lxilaf ciṭuḥ, mbeɛd ad tuqmen. Ad kksen. Ulac uɣilif. Amek telliḍ? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Neḥmed Rebbi ɛzizen. Amek akkit, mazal-ik gar la Suisse d Fransa? Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ah, bah, très bien. Bien sûr, bien sûr. Ini-as Sliman Ɛazem, ixer ččiɣ abelluḍ. Ula tikli deg waluḍ, ula kda berrani. Oui, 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 oui. Ah, Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi. Xas nɣid ttidireɣ di la Suisse, neɣ les frontières suisses, lameɛna tamurt-nneɣ d tamurt-nneɣ. Bien sûr, tamurt-ik d tamurt-ik, d tin kan i ṣṣeḥ. Ččuret-d wallen-iw. Bien sûr. Eh oui. Tamurt ma Ad nwali timlilit-nni uzekka. Eh, voilà. D acu i tettwaliḍ deg-s, a Murad? Ad ten-nerdex. Acḥal? Ad ten-nerdex. Mais acḥal ara ten-nerbeḥ? Ad nerbeḥ yiwen neɣ sin, winna la JSK, la JSK nessaram-itt, nessurem-itt. Oui. Acḥal i ur d-tuɣal ara. Tuɣal Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ad teẓẓem, ad teẓẓem, ad teẓẓem tibṣelt gar wallen. Ncallah. Ncallah. Mačči ɣas i lerbaḥ ɛzizen. Nekk, je m'attends à une victoire, hein. Ssarmeɣ-tt. Nekk ssarmeɣ-tt, ssarmeɣ-tt, vraiment. Urgaɣ-tt. Mennaɣ-tt, ncallah. Ndeɛɛu, ncallah. Qqar, Crif Mellal zeddig. La, zeddig, yettak-as-tt Rebbi. Absolument, yettɛawan-it. Akka, akka, sans fanatisme. Absolument, fehmeɣ. Voilà. Iṛebba-d tarbaɛt. Oui. Ncallah, Sidi Ṛebbi ɛzizen ad yessiweḍ ar lebɣi-s. Ncallah, ncallah. Voilà, d ayen nessaram. Absolument. Akka, jusqu'à iḍelli. Oui. Crif ad yeqqim i lebda. Oui. Llan yergazen i s-yebdan si tmezwura. Ncallah, Crif ad yeqqim i lebda. Akken nessaram. Ad ikemmel, ad ikemmel amecwar. Ad ikemmel amecwar. Nettu Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ncallah. Voilà, sans fanatisme, hein. Ah, non, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Xedmen, anɛam. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Inak Sidi Ṛebbi subḥanahu, xas ur ɣriɣ ara Leqran, ha? Ṭṭafareɣ akka, inak Sidi Ṛebbi ẓẓu, nekk ad k-ɛawneɣ. Yeqqar Crif yeẓẓa, Sidi Ṛebbi subḥanahu, ncallah ad t-iɛawen. Qqaren, yenna, sebbeb, Ṛebbi ad k-iɛiwen. Sebbeb, kečč efk ssebba. Sebbeb. Sebbeb, Ṛebbi ad k-iɛiwen. Voilà. Hada. Sebbeb, Ṛebbi ad k-iɛiwen. Voilà. Hada hiya. Voilà. Ama Saɛid, afud igerrzen. Tanemmirt-ik, merci a Murad imi d-teqqleḍ. Ncallah azekka nefṛeḥ. Ncallah, ncallah. Uɣal-d, uɣal-d ad nqeṣṣer. Afud igerrzen, ma d-tessaɛ. Tanemmirt-ik a Murad, merci beaucoup mi d-teqqleḍ. Tanemmirt-ik, ǧǧiɣ-k lehna a gma. Ṣaḥa, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt. Je t'embrasse, bye. Daya, bye bye. Merci. Murad, acḥal ay ur s-nsell ara, yettili-d xilaf yid-s aṭas iberdan. Bon, j'espère, tura normal. On est, ttemsemmaḥen waytmaten, y a pas de problème. Allô? Allô? Allô, oui. Oui. Allô, semmeḥ-iyi kan dqiqa, semmeḥ-iyi kan dqiqa. Allô, oui. Oui, oui, anwa i d-yessawalen? D Ḥmed. Rajid, yiwen, yiwen, yiwen kan, yiwen, Rajid. Bon, amezwaru i d-yessawlen. Muḥ i Bab Lwad. Ṣber-iyi kan dqiqa. Ma selleɣ-ak-in. Awah, akka i s-tenna Narcisse. Azekka Buqas. Iɛedda lḥirak, ad nerbeḥ Taruka. Ncallah. Aba, ncallah, ncallah. D ayen i nettmenni a Muḥ. Merci, merci. Tanemmirt-ik. Aya. Bye bye. Ad nuɣal, anwa i d-yessawalen syin-a? Allô? Allô? Ah, Ḥmed. Dda Muḥend. Allô, Ḥmed, lɛeslama-k. Ça va? Azul fell-ak, a Dda Muḥend. Azul. Ça va? Lḥemdullah, kečč? Aql-aɣ, lḥemdullah. Aql-aɣ, voilà. Lḥemdullah. Amek? Acu tettwaliḍ di... Oui. D acu tettwaliḍ? Tɛedda-d imi d Ṛebbi ara imarkin. D acu lmatch ad iɛer mliḥ. Oui. Iɛer mliḥ, ha? Niveau kif kif, ad iɛer, ad iɛer, mais ncallah ad nerbeḥ. Ad imarki ɛedda di but, ncallah, ma yekteb Ṛebbi, bien sûr. Amek i tettwaliḍ ad iɛeddi le match? C'est-à-dire, est-ce qu'il va être la défensive, l'attaque, neɣ amek ara teḍru? Non, non, ttlaɛab ara défensive, xaṭi. Ah oui, hein? Ad laɛben le jeu, hein? Ad nلعب l'attaque, yerna ad nerbeḥ, ncallah. Ncallah. D acu i la force n la JSK ɣur-k? Amek i d-tenniḍ? D acu i la force n la JSK ɣur-k? Non, la force, amek ay d-yenna Dda Muḥend, ijwaren-nni ẓriɣ belli azekka ad d-fken akk ayen i sɛan, parce que ccɣel, mi ten-ttwalin akkit, Ttwalin-ten akk lɛibad ccɣel am akken l'équipe-agi, ama ur tesɛi ara l'expérience, donc obligé syin akk ad tefken la force i sɛan akk. Surtout le match-agi n Raja, ẓran akk. Voilà. Inchallah, bien démarqué le but. Inchallah, menni s Ibanuḥ, bien sûr, mais nekki ɣur-k, ḥusseɣ akken d. Eh ben, tanemmirt-ik. Ansa tessawaleḍ, a Ḥmed? Toujours de Paris. Paris, Paris. Anta lǧiha dagi ɣur-neɣ? Voilà. C'est un match dayma la JSK. Ah, toujours, toujours نتبع. Toujours, hein? Ouais. Ah, JSK, obligé نتبع. نتبع على JSK نهار تبع. Ah, toujours نتاع حاشا les matchs، نتاع championnat. Et bonne nuit. Et bonne année. Bonne année dernière. D'accord. Azekka, Ḥmed, deg uxfu. Inchallah, JSK ad texdem un bon cadeau de fin d'année, début de l'année 2020, avec, donc, voilà. Ouais. Allô, allô. Azul a Dda Muḥend. Azul Ḥamid. Ça va? Ça va, Ḥamid, ɣriɣ-t-id. Tranquille, acu leḥwaǧ, match nul. Voilà, da match nul, aql-aɣ. Temliliyin dakini? Aql-aɣ ɣef ḥsab, pourquoi pas, mais leḥwaǧ match nul. Oui. Pour assurer. Match nul, ça veut dire que l'équipe ad truḥ doucement. Oui. C'est ça. Parce que les blessés, qu'est-ce qu'ils vont, le rendement, c'est parce que la qualité, quand même, elle reste au moins un milieu fort. Oui. Avec cette équipe, c'est le seul moyen de défendre et de faire des contre-attaques. Absolument. Un match nul, c'est 1 à 1, c'est suffisant. JSK tmarki, xas kan à la fin, ça sera l'idéal. Oui. C'est l'idéal pour, xas kan à la fin, ça sera l'idéal. Oui. C'est l'idéal pour, oui, espérer fort que l'équipe. Oui. Parce qu'à partir de janvier, je crois qu'on sera plus fort que ça. Oui. Absolument. Avec le retour de tous les joueurs. Ce que je souhaite, que c'est un cadeau de fin d'année, je te dis. Un match nul, ça te suffit, keččini, hein? Et puis, ça me suffit, un match nul. Inchallah. Faut pas trop être, parce que ça sera pas un match facile. Oui, oui. Oui, c'est ce qu'on espère. En tout cas, de Gil Saadi, pas un match facile. Oui, oui. Oui, c'est ce qu'on espère. En tout cas, de Gil Saadi, l'ISK. Donc, normalement, c'est à 20 heures, à 20 heures, hein. Normalement, c'est à 20 heures. Mais voilà. beIN Sport, beIN Sport, c'est 21 heures. Ad twalaḍ ihi. Iban mazal ur d-iban ara. beIN Sport, c'est le match pour demain. À 20. Voilà, bien, je suis à 100%. Oui. Mais voilà, je vais le revérifier, je vais te rappeler. Iban, nniɣ-ak-id, nekkini, ur neẓri acu. C'est indépendant, c'est indépendant de notre volonté. Tettruḥ-d akkagi tura, acḥal ayakini, tettruḥ, tettuɣal-d, tettruḥ la connexion. On ne sait pas, pendant l'émission, i ɣ-d-iḍerru akkagi, c'est vraiment dommage. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, surfet-aɣ, ma tkupi la connexion-nneɣ, c'est indépendant de notre volonté. Nessayi ad nexdem une connexion lɛali. Tura akkagi, je vais essayer quand même.